Бильярдӕй чемпионат сарӕзтой нӕ республикӕйы. Сӕйраг приз 300 000 сом рамбулыныл тох кодтой 16 хуыздӕр бильярдисты. Турниры сӕйраг нысан – фӕсивӕды ргом бильярды спортмӕ аздахын. Ӕвзарӕн ерыстӕ уыдысты цалдӕр къӕпхӕны, цыдысты 2008 азы. Кӕронбӕттӕнмӕ рацыдысты хуыздӕртӕ. Арӕхстдзинад равдисыны фадат уыд алкӕмӕн дӕр. Бильярд чи уарзы, уыдоны нымӕц Цӕгат Ирыстоны фылдӕр кӕны. Спортсменты ныхӕстӕм гӕсгӕ, интеллектуалон миниуджытӕм гӕсгӕ бильярд у шахмӕтты хуызӕн, хъӕуы дзы хъуыды кӕнын. Бахъӕудзысты дзы геометри, математикӕ ӕмӕ физикӕйы зонындзинӕдтӕ дӕр. Чемпионат уыд дыууӕ боны. Есть достойный соперник, конечно. Ам ис тыхджын ныхмӕлӕуджытӕ дӕр. Нӕ клубы архайынц Затраты Аслан, Челдыты Барон, Дзагкоты Азрат. Сты фӕлтӕрдджын бильярдисттӕ. Ацы спорты сты профессионалтӕ. Ну, как минимум процентов количество желающих, количество игроков. Бильярдистты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, турниры архайджыты нымӕц дӕр. Нӕ клубыл цӕуы авд азы ӕмӕ ӕвдӕм аз аразӕм турнир. Афӕдзы дӕргъы къӕпхӕнгай ӕвзӕрстам 16 хуыздӕр бильярдисты. Уыдон та сӕхи хсӕн тох кӕндзысты сӕйраг призыл. 16 сильнейших игроков.